Siajur mula-mula siajur mula topak. Baik ma amang godang mula-mulai laos baru ma tu godang sopai. Musik namin ngabit kamu be godang sopai non do godang mula-mula neng mengaliyap mahami kita ngani alamanon sudah tihami jo dari nangon baik mamang tuluhani meta tuluhani mengaliyat baik namang godang liat ini awan jo deh. Jadi tu kamu namang tuan nami pertajung ala suhu tu pion masa tay matuamu dah ala godang suhu tu pion ba maninda nah mati bareng roham mani di baba nayon dia tekan saya ono malu sahami tu baba nayon sabora kami mani soni mangan ngiro nai ida berarti kita meniup bawata sosonina kayak ibutonami jadi awak pramusik nabi gabe sabur raja kami meniup babanamion babanamion bapa jomang ngapar tusi
patikian na uli doho na rin ganon. Nima, di parsar na tuwan ni inang nami buruho bing na burjuan. Sautik, ikamotik kiso. Jadi tu hita so. Terutama mo, alam maroha mo maniw kami. Anak nami parijal doon, payahro na sa doon. Ihita, sudi paparan niyo pungta, manang bapak ka na tuul. Sidhonok ko tuwita. Hubereng, mula sa nasililing, narazina noon, inang boro hobingon, diak kaulot hitang sarili. Bohado hamu na dua, terutama parijal. Paroma borhobing. Tiru ma inang borhobing na burjol. Narazino ko karadatan. Asa to dinggan diak kaparsaripyot. Aliang posdor ako. Leanon ni Tuhanido, pikiran, gugu, malo, tu inang borhobing. Aladong dong husuk kun nak kining pokolon adong do waktu. Jadi naroha Roma hita managi mamohol akanak tahun do permeton do kaburton aja. Itu perjulu mohon noda komitong hutunan. Angang namalam nami. Ananong roa kanak nami do paruman nami buru hela. Lau manyuk kami. Alani tamama hami roa kana torasna. Lau mamohon manabi asanggit niat tuari namang ihuton dabot songonido ni na tua gazat yang ni rumay na siyang gazangama niat yang ni so nung magajang umur ni inang borhobing na burjuon siyang gajang ma umur ni aka na upos atang baing godang na nahobarto sing omalo maputay baga bay. Gabi. Asa warha johami manopa hula-hula nami osa luhutna pai majona hobar tusi. Alay tapat singkat bada tapat isyak.
burumundo ho helamuna beremuna burumunon dang so terbesala saluhuna Tuhan makahula nami ale salfu kamu masaluhuna isi anak kabaga surhamuna asa dapotita tong pasu-pasu na ringgani asanggia matutu mamita mamasu makatudimuna daho badamuna Tuhan anak komuna sanggia matiuru ola na tujulan nyarion akka leula salongan nyaka geleng nunon asabuy mahaban nabuy pasangap hami akka hamula-hula nami songoni ma Diyos sidohonon nami to hamula-hula nami malati ma para musik nami Gabi, awal tiu bet panuhatan damas itu yang manggal perumah satan jadi dia muna guru nami Aroma kami na marhamarang gison. Naik pajagarhon di nanami ng sarmatuon. Rap boru bebre nami. Ala marmula din na naringgan. Marmula na uli badama majawang godang mula-mulay. Mula di ma amang namalo nami. Ananing mga liat mahami. Jala marsikshukan. Dia kadong narwar lebih hurak kami. Di nawar hamarang gini nawar boru. Asang giat. Totong hami di bagasan nasa daun. Asa liat gabi, liat oras. Laos di som mahami godang marsikshukan. Baik damang mang naho partusi. Baris tiga. perguruan batuk songani pe horwa haroronami balas marohamu alani namasa mula tung adong depen non mula adong depen naning roh manusun je las marohamuna je roh haroronami las marohamuna tuk songani anon nawui di kami lumema di parmoding opongon ba las marohamu sungon dari dohnya ka medu tua asimai usira tonggi mai hubuna batak songoni mandon ba satu namanya tua muna nuima apa paranami hami rodison ha anggimuna sibituama dongas sabadan songon naung taboto ng parjolo sada ina hinaholongan ni rohata rapdo hita na
narap marsitaunod hita disi. Alay martangyang mahami to mataribata. Asa totong dileod dihita sa lukna tarlumobi dihamu. Pinopar ni dainangon. Dilehod dihamu ay pason. Hasabaron tarlumobi diakka yanakku do buruku sadani roha tujulan nyarion. Ido ditangyang nami diharoro nami hahanggi muna si bitu ama. Molo songon naboy di babung hami. Songon hatan datu tua na madokkon. Idan di pargosin na san hahanggi muna. Las marohamu. Ima gogo nami jala ima hias ni roha nami. Otik dang pola hataon. Godang dang pola pujion. Sayang gia ma amat tade bata. Nama masu-masuhoni dihita tarlungobi dihamu bona hasuton nami. Ati ang gada pos roha nami nagabi boy dibudian ni natuaton lam tudenggan na hita tudenggan na hamu tarlungobi dihita namarha maranggi. Jong do hamison ima ari sarpo para no putta si pitu amana dong dia rabitu tebintu. Sidoron nami tu hamna dan na holok kamuna turuk pada katita. Do pungat tapi si pitu ame sudi. Dan na holok kam ham sudi berami turut do kasita. Sedon nami ada do di nangudon ari saris pitu ama dua manon siswa kerajaan takat dua manon nang natu isi di pasar tami natongna sadama rohamuna dia nami di bagas dikion songoni majoro si hata sak kami dong amuna asal popar puta si pitu ama songo tatama tu nama dokon tio na pitu di rumah pitu mana tiba mana pitu di sopo ngati bubur itu dua itu tiba mau makan poso songoni masyadon nami tu hamuna anggi nami popar puta si pitu ama dong sanarisan malate tapai baru Kau lihat eh. Tuhan nami Tuhamu dinaroha muna songon di na mga dopi portuon ni Dainangon senggia ma songon na matua tapulo ni sibagading main na dulu ni pairingan oras may takkan hamaranggi ada totong kita masih pairingan jadi mulai siap kami masuk teman dokom mulai ma di bungata andon nok tomula kau nanar mga lupo kita turun bulata sulit maupun bulata jadi dosun ng roba hamete. Jadi dia muna perhuas nami, roba mutuson, jolo. Ajurang so asakatan nih. Boru segitu apa? Boru. Bere. Jaru natsian perbulu asyik. Dia. Boru bere. Sisiukan marsisabean. Ala nang masay sikop. Upasatay ba tuhamu bagi dohami bedamang ma hasahatan si tiutuy. Dia muna parubas nami, lihat kamu mangan aka hangin namion. Setayi ma dia manami nanami do aka hula nami song aka daliak na lulu usahaan sautik song justru nguli ina nang jumolo secara singkat. Ya opung nami imana ngargoar opung perdi si tumorang. Na mangala opung buru nami, buru nirajai, buru pasarim, sian huta pasarim perbuluan. Di basa-basa Tuhan tama Tuhan sida tolu anak dua buru. Anak syakangan nang jumolo mandapot Tuhan na imana mangala buru nirajai, buru sagala sian huta lebara, do buru nenggolan sian kisaran. Ima opung Jepri nang jumolo mandapot Tuhan na lastui letuataro tunasida tolu anak obat boru anak sipai dua ima bapa nami nang jumolo mandapot Tuhan na
namangalap buru ni rajai buru hopi sian kutacane ima omak nami natapa erup-erup ditikyon dilewat Tuhan ima tunasida dua anak onom boru anak syakangan namangalap boru ni rajai boru silaban sian huta harare pintu dua ma boru dinasida anak sipai dua namangalap boru ni rajai boru papahan sian kota duri dua ma boru dinasida boru syakangan berhauliamma tu anak ni namporu nami namorai marga capa di sidik kalang tolu ma boru dua anak dinasida boru sipai dua muli ma tu anak ni namporu nami marga saragi sian kota galang lubuk pakam lima ma boru dinasida boru sipai tolu muli ma tu anak ni namporu nami marga sinaga sian huta perbuduan lima ma boru dinasida boru sipai opat muli ma tu anak ni namporu nami marga simanjutak sian huta pahai sada anak sada boru ma dinasida boru si nomor 5 dot boru siapudan dang dope marhamulian sosoni manang bapa nami siapudan namanganak boru ni rajai boru tapu bolon sian balige songsoni mazolo jujur ngolu ni dainang na huhalong inanyon di damang nang dainang nang dalia nalulu hula-hula nami apung nami saluhuna mangido do pehami asang dia nyan songon jujur ngolu nang usaha nak kaningan dapat rokok maya kan dapat rokat tubuh anak tubuh boru mana tubuh boru songon ima pangidoan atik dia arong jaka huragan ni dainang namion ditiking uluna ni sangaja marang naso sangaja dipakatayon marang di pangalaka hani sian kinaring damangon di dainangon mangido maaf perjuru tuhita saluhuna nabungurison songon ima zoro tasongon jujur ngulu nabui pasatani dibagasat tikon maliat hoti nai atek buha arong ditiking ulu ni dainangon farutangan ni dainangon rade ruhami di bagasat tikyon nalaho mangadobi songsongoni nang jaka tersingiran di dainangon tongdo radi hami majaro di harorona songoni mazolo pasatan madrokamala malata hamuna hula-hula nami si Koping. Mau lihat tema terlalu mobil di bagasat tikau di hamu setabi liga-liga ditutup kita tes selalu nak ada dona tahu lah terlalu mobil di hamu hula-hula naik mereka satu orang lima saya sudah naik mereka hop bingate jadi sohoni setabi mak kerja namang baru di bagasat tikau nungaroh hamar tongani alaman muma namar hitehon namboru nami nang tapadu paru di bagasat tikau jadi haroro nami tung masalah seruhan nami totok hamu di bagasat hari pasut terlalu mobil di bagasat tikau jadi bagasat tikau ala di kami do sohon harbu bir jolo di pasahat tabi ma annongan asa taulah nak ulah untuk kena parpudi jadi amang parbusi nami paranal pasahaton harbo firman hami tu para kelengon nami di bagasat tikon bae ma amang naho partusi
songoni pinabuhi tarbokam songon dalan harbevir di bagas hatikion las marohani daging muna las marohani tot demu songon hatani situ tua masih doron nami pirma pokki bahul tu parsarongan pirma tot demuna julu nang akka pangomongan jadi bagas hatikion raja namang baru naho partusi nalahu sapadron nam marhite akka pasu marhite ulos pasahaton nami ma di bagas hatikion songoni ma amalinda pinasa mutu Tertinggil kita di tujuh ni ulat tak. Oh, gabi balate mak. Taparokahon. Jadi songoni mang boru. Ate yang boru. Oh. Soni ma aso si pataton nami songon dongan hata tukar kapasupason nutuak kapino parna boru nami on ba di song radi hami songon pasahaton ulus itoro rabu. Gabi macam orang sana nami. Songon ma perdalan na. Kamu mana jane? Mulu tungadong narong nahurangan non boido pangidomu malodo ay martonon. Gabi jalan horas. Jadi tar songonon ang baru 2 anak. Siapa mo? Nga? Akang umadiobi ano tasmile majotu parumay. Horo mabain ulus. Lang mo pettejo. Nalaho pa sa atok kata paso tu ho. Hamna 2. Hamna opak nyupale di buru kuna pelisa. Solo. Molotuk pe di songonon arona belas marohamuna. Ba adong rohatani nama 2 nama dokon. Pirma poki bahul pasalongan. Pirma todimuna sejak damok madiamunang pangomongan. Pesat. Baik kamu musik nih. Baik dah itu. Baru sa mamuse onom boru ni napor namion. Onom, terus son. Mau lihat ya Pak. Jadi nggak, iya. Jadi sama ni mah tu apa sutun apa amang boru kan? Obat. Kau lihat ya Mak. Mau lihat ya Mak. Jadi song. Jadi songon imang baru. Terlalu mau di bagas hati kau kerajaan yang baru. Alana di bawah kami jadi jono kami akan nomor dongat tubuh. Songoni nang dihahan nami silaban nama bar hutasoi. Boru bere ibe bere. Songoni nang di padan nami mereka naik baho. Di bawah kami di bagas hati kion. Jadi tungna turos horok penuh di pasahat kami. Tuhamuna. Kerajaan yang baru nami tungna tuisi penuh kesehatan na. Las marohari daging muna las marohari todi muna. Ima sedorong nami terlalu mau di bagas hati kion kerajaan yang baru. Mau lihat ma raja nami. Manalu lasa marohamu na geleng nami si opinda. Imajo songo pangido jolo. Jadi songon ulos sakot manon benabul di pasatami tu bere nami manang paupunami situ mora. Songon imajo songon hatasian marga manalu. Mau lihat ya? Mau lihat ma raja nami. Mau lihat ma tulang terlalu mau di bagas hati kion.
Asmani mana tu rasa ngoruna boy sangat pertadun mulus na pesat tami sangat tulang na roh perkemanan. Jadi hataon na pesat. Bere nami, songoni nang bere nami tadu mau dibuat satikon. Manang tuisi penok kasahatan na, sadama tahimuna sadama, rohamuna. Ima sudah honon nami tadu mau dibuat satikon. Mau lihat? Jami jalan hura sana jadi. Bye, dapat temu Nami.
sope raja nami na boy pasakat kami so tungunang may makurangi di raja inon sulima do rombongan so kanyat na matua nagsakop pulong nagsopaliin na nagsuda sa paon raja alani si patupaon na susyadia raja nami nang Roma kami manoba ima di jari 10 uduk do si majujung raja nami ba las maroh hanya raja ring jadi ngah ready kita para musik nami Gabe. nang Roma kami manoba hula-hulai atur habu ma raja nami barisan muna jolo atur habu barisanmu na ijolo alai salam sehat salam sehat
di bagas hati kau di narohamu di pasahat tamuna songot tanggo na nagudang. Saya tanggoma akka saluhut na dihamu akka parami dumuturat kina mangihut. Songoni nang di bagas hati kau akka ay natio na binomuna tu hame akka hula muna. Saya angkia matudorok kamu na potat pabaga naromak. Tutarua kamu na potat ay natio. Ima sidahon nami talumobi di bagas hati kau rajani amang baru nami di bagas hati kau. Tuk songoni be. Naboy tarajal di dokok kami di bagas hati kemarin marihitehol pasu-pasu tu hamuna. Las marohani daging muna, las marohani todi muna. Ima sedohron nami, raja namang baru tak lumobi di bagas tikon mau lihat. Mau lihat ma raja nami, buah raja nami. Jalo kamu ma asa-asa ni. Ay mana, amgoro? Olo. Parmusik nami. Tinahu multio biar tu panuhatan. Bas tio los padong tu hatan. Kami ma tulak nami pasaribu. Sama pamupus di lain namin nahinan. Masaat kami po guni alaman ni pargelengan nami. Isa lami parmusik nami marmula gabi marmula horas mo. Baik ma gudang mula-mula. Alam nga daw nga ibek be gudang mula-mulai dihamin diselai ala mabuan huti-hutian doka inang nami dison asai pasat tami jelon lasi sima hami dok mangaliat ate ano penggo dok kata dihit saluhna para musik nami gabi asa mangaliat gabi hami mangaliat oras di puguni alaman ni pamurun nami on bekau mah gudang liati. Pirma bokina baru-baru mapasaloman. Pirma to dimuna da salu na dia kamu ka. Bere nami nang song nido akang boronai. Saya jauh ma akka pangomuan. Masuk. Songon ima songon sahat ni para spiritual musawna pangurun nami. Gabi jalo salu nai. Ala nang saat be nga gabi hamin akti pugune laman nami on. Ala munon asai pasa parakuma. Bae mah tata pra naros yang pasaribu puluh tungarong penalas pasat atas peraku menjadi Ajari malate mari Tuhan, malate marang dihita saluhna tarlumowima. Diamuna rajani pamurun nami marga situ morang. Dison rohami tulang muna marga pasaribu. Doh robogan kami akan marang-maranggi songsoni madu buru nami.
akamang baru huwag kami do tangiang pangidua tutuhatta masyala parsari matuan ni botong namion asa tungang giya nian horas pamatang horas partordion dihamuna saluhuna ya anak iboru namaramaranggi di pudi-pudian ni ito namion dapat akan yang dijalahan jumpa akan yang diluluan sikak niya kamang baru buat kami do perhitian ni pasu-pasu nasihat Tuhan ima marhitihon ulos negajang ulos sitorok rabu kain panjang kain murah-murah asirohani Tuhan panjang ma umur diamuna murah ma rejeki na marutusiyak kamang baru akka ito nabasa na dua tulupen no kamuna na butar pasatami song perhitian ni tangyang nami do perhitian di pasu-pasu padok ni nama itu do doron nami sahalak do pahebang lagi torok do halak makuduli sahalak dua tulupen no kamuna dapat perhitian di pasu-pasu baganu mamura dapat pasu-pasu nang dapotan kuli alania kamang baru upagi do kami maparjolo hu peparang di ibu tanami nang sarimatuon di anak do iboru ba dihita buka hita ulos buka mai ulos jadi tarsangonon ala sesuai partikian khusus kami amu upagi do kami no musik na bahamu maron not tusonate oh lo sapil buka yang muapi ga buka bara janabi walu walu ate sadabe anggiat dapo akan naluluan jupak kana jalan marhiteo tangiang lihula-hula do boru asa saat na uli saat na denggan dia kabere nami peparan di foto nami on bae majolo musik iya mang pangidot tomat taribata las dapot tama asa robere nami mamang namalo nami maju mamut tujuh romang bere nami ibu to nami lain nami siap kangen do lain nami siap budan oh itu versi boba persagoman bawa pusat anak do bawa pusat baru siapa paraniton bawa pusat anak do bawa pusat baru dapat ibu to nami si hotang dot lain nami si manulang
huito nami opu barna hulai nami opu Agnes do hu hila nami awani barna asaroma mo kale baru nase mengingani hula-hula munon. Jadi anggiak mamarite tangyang nami bere. Baru si puru jabula kau di tengah-tengah ni hula-hula mon. Radoti saluhu nak nasa ulanya ke hula-hula mon. Jala hari koton burjuhon asaboyho bere baru si puru jabulan naik ke bodoh salu na pasadaw na kaulo lamon sang dua makan apa ibadah jadi bahasa tikyon inang gudam di son dengan jong soalnya marohonok kunang hibotok kupe hope to ba hari kotem matong dia makan nama maranggi batong mahabung nama surat dame dot marsi holongan asalam akur dia ka tonga-tonga ni kalor kata hanu kujulan nari terlumbu video mak kabar keleng namira amang par musik nami bain musik nih dapat nama jadi semua ini mak akamang baru jadi mulate mari Tuhan mulate manang dihita saluh nah ihrok ni nama dua asa aterisma ateras binai mai taleni pora-pora pinit tani ulat to saluh nah marhite tenyang nami turun terawata jor perngis makan ulah muna jokas maka pamatang muna jala saur mamuna saluh nama dua matutu asa emes tabatu ma perlingkuman si worok amat taribataro siliut tua horas mamuna saluh na di paroro matutu sa di sulu masa matu botian di tigaras nunga sa di patu pamuna ulau ni boto namun ulau serma tua asima rohani tuan leleng mamuna mangulu saat matu pangkabenan jala saat ma horas hatai tabani tabayak kaparakoma di dot ina nami ibaga sa tikon pungan habok ni roh do tutu pungat taon jadi hay menuton hula-hula taon siya naka bor ni hula-hula tumpe semua dia non naboy tapat pahami si benon nami ba dilot na tutua tonggi may natugula at si may tusira benon muna tujulan na riyon ba oti na si Tordi si upon godangin na boras jorma si tonggi jadi tuk soni pa di haroro namin na manghihunton hula-hula ton las maro hamuna di hamuna aman namin do inanay mauliati menang jadi ma par musik nami bay ma musik na dingkar law strukturon nami sa ipasat tamin somon sabi nami tu sa udon nami
Ulu hami ni aku hami do nahurang do hami mari do kamu luwi ma tulang nami pasaribu anggia mah ko hami raja nami marohan na ringgan mariti ho na pasituan ulu hami asaboy raja nami para kasangap mami hamuna tujulan nyari raja nami dinaro hami manok barajay multung fulak tang marsoba pe raja nami na boy harora nami las marohan ni raja nami sona tanama tu mandok kodak sa pulung no so palien na dag sudah pe so baur rajai alani si patu paun raja nami atur huma barisan ni rajai yang roma kami manubba hamu barubas nami kamu nobar bye permusik nami nami atau pujulan ngarion. Saya dapat makan luluan. Jumpa ma akan nang di jalan Ramuna. Saya dah dawa ma diamu akapar marason di akapar sahiton. Asa dah apa sondronya kana ma tua kamang baru. Asa tu bodak dah ditongani hauma. Pacak kita ndak nanak perlinggoban ni tua tua. Pinitan ulanon asimaron amat tari mata.
ibu-ibu rumah gorong me yang motong akar dadak jalo pegang nama mu saruma tua dia kana tua Ima tu tura jalo jana rono nai makamang baru son nama tua asarona ni nakama orang ni hotang tu dia piamu na saru na mga lakara sa ni pamuron nami di sima di nungan Tuhan jana totong ma dapat apa samota so ni mamang baru doon nami so na makamalate hodok makalason di pinasa muna monate mamang baru Dati ma raja nami jalo raja ima hasahatan nai. aduh semarwat tamang baru Raja nami. amang permusik nami padok ni nama tua ni tahun naik tio bina itu panuhatan ba mamang tio lo sampai mamang kuasatan dapat